Horas madita salutna. Tapuji Tuhata saya buku ede nomor 175 ayat sada 2 tolu. Marhite-hite gowarne de bata ama, dohot gornya anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni toddi porbadia, nat mo palangi dohot tanoon. Amen. Sian sion si Tuhan ni hinadenggan, marsinodang de bata, sainarodo de bata jaladang tagamun hohom ibana. Ay sangonodo di dot Jehovah, usehonokku maai tuaka na mawas, dot akasunge tu nama hiyang, usehonokku matutu todiku, tu pinoparmunan wae, jalap pasu-pasuku tu pinoparmuna sugut, Jehovah do debata, jala ibana manodangi hita, tabaton hamuma aka pilihan pestai, sahat rodiaka tadu ni langgatan, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, bodoh kami mau lihat itu hosian nasa roh nami, ala di pojak ho huriam di tanoon, jalaladot kami di joho tusi,
Saya suruh mator di perbadia turohan nami, asa tunggu parhatopot hami, ho hanguluan nami, asa lohot tuho hami, marhite-hite hapor siaon nasito, jala asa totong huhalasok kami, pangasangapon guarmu na terpuji rodi salileng nileleng na. Amin. Maride mahita. Tatangyon mapatin idabata, ima sian rom walu, mamukame sian 10 saat rodi ayat 11. Alai molo Kristus di bagasan hamu, manguludo todi alani hati goran, nang pemate pematang alai dosai, alai molo maringana di bagasan hamu tordini, nama nungguli Yesus sian namate, sadok panguloni ibana, nang manungguli Kristus Yesus sima nang pamatang muna namate inorhon ni tordina nama ingani hamu ido saatna atong ramangi dogogo meita sian Tuhan debata laho mangulahon pati nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naubar tu pati mi amin maride mahita. Putih Marusata, Martangyang Mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus, horo debata pargogono suatu dosan, sitopa nasana adom, paruhum natigor, namang humi jolma manusia,
Naroro hami tujulo manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalasun nami di patimu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai, nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangalo nami di hisap-hisap ni rohanami, natamasi tutudo hami honauhum, hami alani dosa nami, alaina tersosol bagi do hami nuaing alani asini roham, di hami ale di batanami pardinggan basa jala para si roha. Ho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, sesesa marusa nami saluhuna, jala suruh mator di porbadia torohan nami be, asa tarbain hami mangoloi ho, di bagasan hati gora dot abadiaon, gabe saat hami Tuhan nguluan na sora sudah, na pinar bagam diaka na porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni bata taringot Tuhan sesani dosa. Sono doa tani Tuhan Jehovah, nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam, jalan nunga dilojai ho au marhite sian akka hazatonmu, ahu tutu, ahu sadiri mana lesei akka pangalahosim, alani hadiroku, jaladang be hupaingot-ingot akka dosam, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Kor punguan ina.
Marede mahita. Tangion mahatani debata, turpu epistel di pesta paduahon perningotan Ari Hasasaroni di Porbadia, tersurat di Galatia 5, mamuka meisian ayat 10, saat rodi ayat 20, tajahama marsika soring, san hamima naparjolo. Alai oddo hudok, marguru tutodi imahamu marparange, unang pasahut hamu, hisap-hisap ni daging. Alai molo ditogio to di hamu dang ginonggoman ni patik hamu. Hasipelebeguon, hadatuon, parmusuh-musuon, parbada-badaan, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahi-tahion. Alai akaoddo perbueni tordi, holong dohot lasniroha, dame dohot labasniroha, habasaron, habasaon, haporsiaon, halabohot dohot hatomanon. Alai akan ginonggoman ni Kristus Yesus, dipersilakon do dagingna rap dohot aka hisap-hisap, dohot sakap-sakap. Unang ma tayahi hasangapon narumar, unang masiasapan manang masilatian. Ido sahana, martua doakan na tumangihon hatan ni debata, jala naupyaupsa. Amin. Kor remaja nabasobulung.
Rede Mahita. Tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon hidong atas porsiau di sabdo portibio, ra mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama perguguna suatu dosan, nat mo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak debata Jehovah na sasadai, iman itinubon ni si Maria, nagibagi biasa tor di porbadia, andorang suhabubuan. Ido Tuhata, na tumaun na bernit, di panguman na silatus, na mati terpajan lo ibana di hau pinar sila, na tua tuban otoru dung ditanom, na mulak mengulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, la hundul tu siamun ni bata Jehovah, amanai pargubo na suto dosani, di sima ibana, pai maulak surgo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mati. Au porsia di tordi porbadia, jara dong sada huria nabadia, huria ataupun Kristen akan nabadia. Doa dia tai nama do, mulak mengulur sogot daging halak memati. Doa dia nguluan nasura sudah. Amin. Persembahan pujian lansia doa keluarga.
Kor Bungan Amat.
sunggul-sunggul ni huriat tadi bagas Bornino. Shalom. Padita dohot parhalero HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat Hari Pentakosta ma dihita saluhuna. Mula dong dope nasa terdaftar di gereja HKBP Tamarunangon, boima menghubungi Padita manang parhalero HKBP Tamarunang. Saya itu hatama nama dongani perminggu tahun. Amin. Sunggul-sunggul pesta paduahon perningotan Ari Hasasar Nito di Perbadia HKBP Tamarunang Senin 25 Mei 2026. Nomor ragam sada Guarni Mingguta Sadarion Ima Minggu Pentakosta Paduahon. Pesta Paduahon perningotan Ari Hasasar Nito di Perbadia. Topik minggu di bahasa-bahasahon debata atau dina. Allah memberikan rohnya. Dua pertanyaan wilayah tolu. Di Patupa Huriat Tado pertanyaan wilayah tolu di hari Selasa 26 Mei 2026 masuk pukul 10 sia 30 wita di Bagasni keluarga calon situa JM Butar-Butar SE Inang J Boru Hutajulu SGZ na maringanan di Aspol Antang Bulu D nomor sada Asaroma ruas wilayah tolu perhalado dohot keluarga di pertanyaan ini tolu retreat perhalado dohot keluarga HKBP Tamarunang di hari Rabu 27 Mei 2026 Borhat do perhalado HKBP Tamarunang rap dohot keluarga na niuduhon ni ang pendeta TD Sianturi MTH ima retreat perhalado dohot keluarga di Pantai Galesong Takalar mulai pukul 7.00 saat rodi 17.00 ita asa parsidoho masude perhalado di ulau ni opat PHD perhalado HKBP Tamarunang. Patupaun ni huriat tado PHD perhalado dohot keluarga. Ima di hari Kamis 20 Mei 2026. Masuk pukul 11.30 ita. Di bagas ni keluarga situa TR Sianturi Inang R Boru Hutasoit. Na maringanan di Jalan Palapa 10 nomor 115 Telkomas. Asaroma sudi perhalado dohot keluarga di ulau ni. 5. Bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriat Tado marhite seksi sekolah minggu. 5 bulan ceria anak sekolah minggu HKBP Tamarunang di hari Jumat 20 Mei 2026 mulai pukul 10.00 wita. Di bagas ni Gempita Naura Boris Litonga dohot Liora Felicia Boris Litonga na maringanan di Perumna Sudiang Buluk J nomor 225 asa parsidoho masude anak sekolah minggu ni huriatta di ulau ni onom PHD Punguan Lansia HKBP Tamarunang Patupani huriatta do marhite seksi lansia ima PHD lansia HKBP Tamarunang ima di hari Jumat 20 Mei 2026 mulai pukul 10.00 wita maringanan di gedung sekolah minggu asa parsidoho ma sude lansia ni huriatta di ulau ni. Pitu kunjungan pastoral huria di bagasan minggu patupani huriatta do kunjungan pastoral tuja boni ruas narong di wilayah tolu tetangnya kema asa dengan merdalan ulau ni. Songonima sunggul-sunggul di huriatta di bagasan minggon tetangnya kema asa gabi pasu-pasu dohot lasni roha di hita terlumubi gabi hamuliaun di gowarni tuhatta. Amin. Tapuji matuhata saya buku D nomor 460 sada ayat sada dahuduna
meta papumupilia sada a do sada b. Deo na itu. Dami di debata na sumurong siyan sa luhut na roha, iman na mga ramoti, ati-ati daw pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom. Horas ma dihita sa luhut na. Selamat hari Pentakosta ma dihita sa luhut na. Ruas na tarpasu-pasu, hatani di bata, nagabe jamita di perningotan pesta hari Pentakosta na paduahon di Bornginon, imana dinisian Nehemia bidu sia ayat 20 tolhastu ayat 20 sada. Hujahon matuhita tapi ihut mamanginang di bagasan rohata. Akup ni nunga di basa-basa hoko tu nasida to dim na denggani marrohayon nasida jaladang di otoko manamu sian pamangan nasida jalanunga di leoko tu nasida aik pasobu uas nasidei pola 40 tahun delingna di parmudu-muduho nasida di halongonan asa unang hurangan nasida ulus nasida pe dang olo buruk jalapat nasida dang olo mar pura-pura jalanunga di basa-basa hoko tu nasida akaharajao doho bangso jalanunga di sagi-sagi hoko tu nasida akai satro di partapalhan asa nasida manuluk tano ni sisihon do tano ni si raja sian Hesbon do tano ni si Ok raja sian Basak
Jalanunga di patoropo anak nasida songo bitang akan di langit. Jala nunga di buako nasida satu tano naong pinar baga-bagamihian tuaka oppu nasida. Ikon bongotan jala tianonna. Jadi nunga bongot aka anak nasida itu tanoi. Jalanunga di tian nasida. Jalanunga di patuduko maradopon nasida halai sini tanoi halak kanani. Jalanunga di pasato tu nasida tu bagasan tangan nasidei nang raja nasida nang akka bangso ni tanoi asa bahenonna tu nasida guru lomoni roha nasida. Nunga di papatu nasida huta akka nagotingi dohotano bosar. Jala disoluk bagas akan nago arta maragam-ragam. Tole sumur akka nani dakdak porla anggur porla ni hau jitun dohot hau namar parbui. Tahu si panganon mace godang gabeng mangan nasida maradu busur jalamokmu. Gabe mangololoi hisap nasida marhiti siending gani basam nagudangi. Hape lam cukat nasida jala mangguturi mangaloho. Jala dibolokon patikmu tupudi ni tangburung nasida. Lam dibunui muse panurirangmu aka namani dangi dopat nasida. Naing manugihon nasida mula niantuho asa mambain aka gasip godang. Alani nunga di pasato nasida tu bagasan tangan ni musuna aka na pasipal-sipal nasida. Alai iya dung hagugutan nasida mangangguhi manasida tuho. Gabe ditangyoko nasida sian banua gijang. Jala hobar tu asini roham akan nagodangi dileko tu nasida halak silehot tua. Aka napaluahon nasida sian tangan ni musuna. Alai iya dung marhasonangan nasida mangulahi muse nasida mangulahon sokoni roham. Gabe di pasobuho nasida di bagasan tangan ni musuh nasida. Asa di perhatoban nasida. Dungi mula muse roha nasidai mangangguhi manasida tuho. Gabe ditangyoko nasida sian banua gijang. Jala di paluahona sida hopar tuasin roham aka nagodangi macai jut-jut. Dungi disuruho muse suruammu mengapoi nasida asa mulak roha nasida tu patikmu. Alai lam cukat nasida maroha jaladang ditangihon aka tonami. Sai tidak datido mardosa dopak patikmi aka natama patu pahon ni jolma nian asa mangulu ibana. Ape lam dipaholang nasida abbara nasidai jala dipajogal takkuhukna jala dang ulu nasida manangihon. Ape pola leling situtu sai dipajuajuho nasida jala marsi paingoto tu nasida marhiti hiti todim marhiti sian pamangan niaka panurangmu. Aledang di parateo-teo nasida. Alanido ubahin di pasato nasida tu bagasan tangan niaka bangso na marluat-luat. Alai binain niya siniroham akan nagudangi dang laosun siap nasida di beko jeladang di tadi koko nasida. Ade bata para siroha jala paringkan basa doho. Idu yang go sahatna paluas maamang inang asa di Jawa kami ma di dalam bahasa Indonesia ala godang do disono berek kami sudut no poso. Nehemia 9 ayat 20 sampai 31. Dan engkau memberikan kepada mereka rohmu yang baik untuk mengajar mereka. Juga mannamu tidak kau tahan dari mulut mereka. Dan engkau memberikan air kepada mereka untuk melepaskan dahaga. 40 tahun lamanya engkau memberikan mereka makan di padang gurun. Mereka tidak berkekurangan. Pakaian mereka tidak rusak dan kaki mereka tidak bengkak.
Engkau menyerahkan kepada mereka kerajaan-kerajaan dan bangsa-bangsa dan membagikan itu kepada mereka sebagai daerah perbatasan. Sebab mereka duduki tanah dari Sihon, raja negeri Hesbon, dan tanah dari Og, raja negeri Basan. Engkau membuat anak-anak mereka menjadi banyak seperti bintang-bintang di langit dan membawa mereka ke tanah yang kau suruh kepada nenek moyang mereka untuk dimasuki dan diduduki. Lalu anak-anak itu memasuki dan menduduki tanah itu, dan engkau menundukkan di hadapan mereka penduduk tanah itu, yakni orang-orang Kanaan, dan menyerahkan orang-orang itu, baik raja-raja mereka maupun bangsa-bangsa tanah itu, ke tangan mereka, supaya orang-orang itu diperlakukan sekehendak hati mereka. Mereka merebut kota-kota yang berkubu dan tanah yang subur. Mereka merampas rumah-rumah yang penuh berisi berbagai-bagai barang baik, tempat-tempat air, pahatan, kebun-kebun anggur, dan kebun-kebun zaitun, dan pohon-pohon buah-buahan dalam jumlah yang sangat banyak. Mereka makan dan menjadi kenyang dan gemuk. Mereka hidup mewah karena kebaikan-Mu yang besar. Tetapi mereka mendurhaka dan memberontak terhadap-Mu. Mereka membelakangi hukum-Mu dan membunuh nabi-nabi-Mu yang memperingatkan mereka dengan maksud membuat mereka berbalik kepadamu. Mereka berbuat nista yang besar. Lalu Engkau menyerahkan mereka ke tangan lawan-lawan mereka yang menyesakkan mereka, dan pada waktu kesusahan mereka, mereka berteriak kepadamu. Lalu Engkau mendengar dari langit, dan karena kasih sayang-Mu yang besar, Kau berikan kepada mereka orang-orang yang menyelamatkan mereka dari tangan lawan mereka. Tetapi begitu mereka mendapat keamanan, kembali mereka berbuat jahat di hadapan-Mu, dan Engkau menyerahkan mereka ke tangan musuh-musuh mereka yang menguasai mereka. Kembali mereka berteriak kepadamu, dan Engkau mendengar dari langit, lalu menolong mereka berulang kali karena kasih sayang-Mu. Engkau memperingatkan mereka dengan maksud membuat mereka berbalik kepada hukum-Mu. Tetapi mereka bertindak angkuh, mereka tidak patuh kepada perintah-perintah-Mu, dan mereka berdosa terhadap peraturan-peraturan-Mu yang justru memberi hidup kepada orang yang melakukannya. Mereka melintangkan bahu untuk melawan, mereka bersitegang leher dan tidak mau dengar. Namun bertahun-tahun lamanya Engkau melanjutkan sabar-Mu terhadap mereka. Dengan Roh-Mu Engkau memperingatkan mereka, yakni dengan perantaraan para nabi-Mu, tetapi mereka tidak menghiraukannya, sehingga Engkau menyerahkan mereka ke tangan bangsa-bangsa segala negeri. Tetapi karena kasih sayang-Mu yang besar, Engkau tidak membinasakan mereka sama sekali dan tidak meninggalkan mereka, karena Engkaulah Allah yang pengasih dan penyayang. Demikian firman Tuhan. Shalom. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ari asa saorto di perbadia adalah pewujud nyataan kasih setia Tuhan yang tidak berkesudahan. Jadi moloro suku-suku di Ngoluta, kenapa Ari Pentakosta harus sampai 2 kali kita laksanakan? Ini adalah momen bagaimana kita bisa mengingat, benar ya Tuhan, tidak berkesudahan kasih setiamu. Dan kita boleh melihat jala idu naboy berengota di nats khotbah untuk kita di Pentakosta yang kedua pada saat ini. Di dalam kitab Nehemia 9 ayat 20 sampai 31, kita boleh melihat seperti yang saya bacakan tadi, bagaimana karakter pola pikir dari bangsa Israel. Seperti rotasi, Bapak Ibu Saudara-saudari, mereka mendapatkan penyelamatan. Ketika mereka mendapatkan penyelamatan, mereka lupa akan karya Tuhan. Akhirnya mereka berbuat dosa, dihukum, dan berteriak, dan kembali mendapatkan penyelamatan dari Tuhan. Ini adalah rantai yang boleh kita lihat yang Tuhan berikan terhadap bangsa Israel. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara-saudari berengotama siantur pukon,
sian ayat na 20 maaf sian ayat 41 molo berengota sian terpukon bagaimana ketika mereka sudah keluar dari perbudakan marpungu manasida ditiki marpungu nasida mereka bukan hanya untuk beribadah, mereka bukan hanya untuk berpuasa, mereka bukan hanya untuk mendengarkan kembali Taurat daong dang ina di patu panasida marhiti turpukon alai ima ditiki marpungu nasida di soma adong pengakuan kolektif taringot tu holong ni debata nanunga di pasahat debata tu nasida molohobar tu parange nasida dang boy nasida dang sun nasida amang inang dinalau mangidohon asin rohani Tuhan debata alai marhiti holong ni Tuhan debata jaloon nasida ma muse sianido amang inang berengot tama songot dia holong ni Tuhan debata tu bangso Israel diturpuk Nehemia jala ido na ikon berengota kita akan melihat di dalam Pentakosta yang kedua ini. Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, mungkin kita masih melihat, mungkin kita masih mengingat bagaimana awal mula janji Allah kepada umat pilihannya, kepada umat yang diurapinya. Pertama sekali janji itu dikeluarkan kepada Abraham. Berengot tama amang inang dipatudu Tuhan debata naso tarpikir honjolma alai buido dipatupa debata. Melalui hal itu Abraham keluar dari zona amannya dan menuju melangkahkan kakinya di dalam zona harapan dan zona imannya. Ketika melangkahkan zona imannya, Abraham menemukan banyak pergumulan. Abraham menemukan banyak kebimbangan. Akhirnya yang terkadang dia bimbang dengan semuanya. Tetapi dari komitmen dia kepada Tuhan, Tuhan melihat dan Tuhan tetap menggenapi segala kegelisahan yang dialami oleh Abraham, maka Tuhan jawabkan. Oleh karena itu, dia dinobatkan menjadi bapa segala percaya, yang mengandalkan kepercayaan walaupun tidak melihat. Yang kedua, kita boleh melihat bagaimana bangsa Israel diingatkan tentang keluarnya dari Mesir. Ditiki gabihatuban nasida ketika mereka berada di tanah perbudakan, mereka tidak merdeka, mereka tidak berhak untuk memuji Allah. Alani ditongos di Batama si Musa dinalau manguluhon nasida. Ketika proses itu banyak hal kegelisahan, kebimbangan, kekecewaan yang dialami oleh Musa ketika memimpin bangsa Israel. Dan Musa mengakui bahwa bangsa Israel adalah bangsa yang tegar tengkuk, orang yang keras kepala, orang yang hanya mau menikmati yang enaknya saja, orang yang tidak mau berjuang. Alai hajukatan nasida jogal niroha nasida tongdo ina di pamonang nasida dao holong do na di pasahat di bata. Tuhan menunjukkan kasih setianya, mengubah yang keras hati, melembutkan dengan damai sejahtera yang tidak terpikirkan mereka boleh menyaksikannya. Dan oleh karena itu mereka mengakui semua perbuatan Tuhan. Boy berengot ta amangina mungkin taingot ketika mereka diperhadapkan kepada laut Teberau, ikut mati nama nasida alai di bata dau Musa angkat ma tukok mi bola ma lauti las di sido nasida mamulus. Yang berikutnya ketika mereka berjalan, bangsa Israel 40 tahun amang inang berjalan menuju ke tanah Kanaan. Tano nanunga di padaton di bata 40 tahun malilingna diparar, dangholan diparar amang inang, dijaga, dangholan dijaga amang inang. Tuhan memelihara kehidupan bangsa Israel. Silih berganti keturunan yang tetap Tuhan pimpin.
Banyak hal dinamika yang mereka lewati bersama. Dan itu juga tidak memantapkan pertumbuhan iman mereka. Ketika mereka lapar, Tuhan memberikan manna. Ketika mereka haus, Tuhan memberikan air. Ketika mereka harus menjalani perjalanan mereka di malam hari, kita boleh melihat bagaimana tiang-tiang api mendampingi mereka. Allah di perdalanani godangdo pasti yang akan mengancam mereka. Alai di pasobu de batado nasida sokon bangso na pinilit ni de bata dao. Napatuluhom ma amang inang ketika mereka sampai di tanah Kanaan. Sokon nanungga pinatorang ni turpukon. Bagaimana orang baru yang seharusnya pertama sekali adalah beradaptasi. Bagaimana caranya mengambil hati. Alai saat nasida disi dan membuat roha, bukan mengambil hati, tetapi langsung menguasai. Diboto nasida, diboto debatado nasida ise. Ahado hauranganna. Molo jogal ni nasida, jogal roha nasida do dipakai nasida di dalam mandapoton tanoi ujungna parbada ado. Ale dipakulingi debatado pangisi ni tano kana ani lao mancakon nasida. Alani martubur manasida di si martunas masalut na akanan niulan nasida dipatudu tuan di batama tutudu tano nanungga di padaton di bata. Benar Tuhan memberikan tanah yang sudah dia janjikan kepada bangsa Israel. Bapak ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, di setiap momen yang dialami oleh bangsa Israel, imana dipaingon mari diturpukon didikimar pungu nasida. Karena pada saat itu mereka sudah keluar dari tanah perbudakan, mereka melihat Yerusalem sudah hancur, tidak ada lagi harapan. Ditiki ima adong ma pengakuan alani ima ngangguhi manasida di bagasan tangiangna ditangihon debata tangiangna jaladangna holan ditangihon dilehod do asini roha tunasida. Bapak ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, seperti yang saya katakan tadi, ada pengakuan kolektif. Mereka berkumpul, mereka bersama-sama, bukan hanya beribadah, bukan hanya memuji Tuhan, tetapi awal mereka untuk berkumpul adalah ada pengakuan. Ya Tuhan, aku tahu aku salah. Ya Tuhan, aku tahu aku kurang. Ya Tuhan, aku tahu aku ragu. Ya Tuhan, aku tahu aku bimbang. Didiki adong pengakuan ni amang inang. Roma Tuhan di bata. Dilihom matodi dinalau manguluhon nasida. Dinalau paposo roha nasida. Kita boleh bayangkan, mungkin ada dari antara kita yang pernah berada di dalam posisi itu. Kita dalam merasa keputusasaan yang sudah down, paling down. Kita merasa terpuruk, kita merasa ditinggalkan, kita merasa dikecewakan. Tetapi yang paling utama, bohado pengakuata tu Tuhan de bata. Pikirata do nata pake dinalau pamonakon dirita. Atau pengakuan yang paling utama nata pasatu Tuhan de bata. Ale Tuhan patau au, ale Tuhan tatap ngoluku, ale Tuhan sitao nonon upasaha matuho ho managabe dongaku. Ketika ada pengakuan, maka akan ada pengampunan. Jala idu nadi jalo bangso Israel. Hurianay na holongan las idu di hari Pentakosta napaduahon. So nanunga hudok na kaning. Seperti saya sudah katakan khususnya untuk kaula muda. Karena mungkin kita pernah lihat scroll-scroll. Iya, peringatan itu hanya sekali. Iya. Alehobar tu teologi HKBP. Pentakosta ada hari-hari tertentu yang harus dilakukan, dilaksanakan ibadah untuk 2 kali. Pola 2 kali. Di sima amang inang ada pengakuan. Alani mulu berengota di alamanak acara parningotan ari hasasaor ni todi parbadia.
Parningotan na marlapatan, ada waktu untuk merenung, mengingat kembali. Ikun aku do, di dalam kehidupan kita pribadi, lepas pribadi banyak hal yang membimbangkan kita. Banyak hal yang membuat kita gelisah. Banyak hal yang mungkin kita tidak mendapatkan jawaban atas pertanyaan-pertanyaan di dalam hidup. Terkadang ketika kita memakai logika berpikir kita seolah-olah dekat kepada Tuhan. Ternyata tanpa kita sadari kita semakin jauh kepada Tuhan. Alani ini di ulaun Pentakosta napaduahon di Tikion, ini adalah perenungan. Ida utama holong ni Tuhan di bata, benar kasih Tuhan tidak berkesudahan. Mulu berengot tamanginang ketika kita coba melihat momen dalam satu hari ini. Berapa kalikah kita menyakiti hati Tuhan. Yang terkadang kita hanya menuntun kehendak kita. Yang terkadang kita hanya melihat kehidupan orang lain yang harus kita cerminkan, yang harus kita dapat juga di dalam kehidupan kita. Ale marhiti ulota di Tikion, marpumu hita di soma na ikon adong pengakuan, iya benar aku orang yang lemah. Iya benar aku orang yang bimbang. Iya benar setiap saat pergumulan diperhadapkan kepadaku. Jala ditiki adong pengakuan jalo otama amang inang. Todi parbadia. Ima napapolson rohata. Iduna di pasahat Nehemia tu bangso Israel. Ketika sudah ada pengakuan jalohon munama todi molo berengota amang inang di Timotius 2 Timotius todi pangarajo diri haguguon dada todi hatahuton, bukan yang membuat kita berada di dalam kegelisahan, ketakutan, tetapi todi ido na mengajari jala todi ido na papos rohata dina laut ado di bagasa rohata sahat tuhoma rohaku diriku tondiku dohot ngoluku. Huria na inaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus jela poin na parpudi berengot tama amang inang marhiti ulota sadarion di bagasan terpukon bahwa tak berkesudahan kasih setia Tuhan. Oleh karena itu jangan pernah berhenti memohon di dalam pemulihan. Jangan pernah berhenti memohon di dalam pemulihan. Ketika kita memakai logika berpikir, ketika kita hanya mengandalkan ana tapi kiri, ujungna amang inang soonanunga usorau kani, soonanunga hudokon nakani. Sipatado kita berpikir kita semakin dekat kepada Tuhan. Ape molo logika berpikir donata pangasahon ketika kita hanya mengandalkan apa yang kita pikirkan, apa yang kita miliki, las disidu HP amang inang mambaen ngoluta dau sian Tuhan debata. Parngoluon nago todi, parngoluon na di bagasan dami. Parngoluon nago todi, parngoluon nago halabuhon. Apapun yang sedang terjadi berengon nama Tuhanido na patauhon ngoluku, Tuhanido na manghalion gugu dihau jala sian Tuhanido dapotu alus diganup suku-sukun na adong di bagasan ngoluku. Alani marhiti ulun Pentakosta na paduahon didikion. Mari Bapak Ibu saudara-saudari kita bawa bukti kasih setia Tuhan yang tidak pernah berkesudahan. Apapun kondisi kita pada saat ini, firman ini berbicara kepada Tuhan. Biarkan Tuhan yang memulihkan kehidupan kita. Marhiti todi parbadia, jalo otama, hai baruon ngulu di bagasan nguluta. Tuhan debata mamasu-masu hatana, Tuhan debata mamasu-masu hita. Amin. Martangnya kita. Mulai tema hale Tuhan. Marsari ngarhatam di tonga-tonga.
ulun nami di Bornginon di pesta parengotan hari asa saorto di Parbadia na paduahon jalanunga di jako kami jala tarsuan bagas hatam di bagas aroha nami ali Tuhan ajari kami dinaloman jagahon dinaloman jamoton hatam di bagasan roha doh pikiran nami jala dongani kami ajari kami asa boy nian hatam nanunga tarsuan boy martubur boy martunas di bagas aroha nami uhud marpar buwe jala marpar buwe natonggi male Tuhan di bata alani male Tuhan di bata hupas hatami ma diri nami roha nami pikiran nami tutangamu nago habadoni homa Tuhan na manggomgom songoni male Tuhan di bata huriam hakabipe tamarunang pasu huriam pasu saluhut na parhaladoni huriam pasu saluhut na ka dewan-dewan di tonga-tonga huriam pasu saluhut na ganup aka seksi na pinajongjong di tonga-tonga huriam duhot ganup aka panitia songoni ganup aka program nanunga ditotopon jala nanunga mardalan uhud naneng di padalan di bagasan program di huriamon asiroham Tuhan patau saluhut na ruas ni huriam patau saluhut na kapar halado ni huriam marhiti programi marsangap marmulia guarmu di tonga-tonga huriam di tonga-tonga ngolu nami aka ruas mon pele Tuhan di bata songoni pele Tuhan di bata di hami ruas mon na marpungu di dikion di bagas jorom tata peroha doh pikiran nami ganup akan namasa di tonga-tonga ngulu nami ali Tuhan di bata homa dongan nami rap dohot toma hami jala homa na patau kami na paposon roha nami songoni akaruas nuriam na soboy marpungu dope di dikion manang ape na diulan nasida ape kondisi nasida si roham Tuhan pasu nasida na di bagasan hasusahan ni pikiran apuli nasida na di bagasan hagaleon pamatang totong ramoti nasida le Tuhan di bata ale Tuhan di tikiope di bawah kami komos di bagasan tangyang nami kanup akar ruas ni huriam nama diuria kapar karejo na dumenggan homa Tuhan na patuduhon homa Tuhan na mamaso-maso kanup akar ruas ni huriam na makirim dope di parbui pardonga sarepion na asiroham Tuhan hodo naman jongjongi pardonga sarepion na sida pasu nasida tangi maho Tuhan di ganup akatangyang na songoni akayanakon ni huriam nama diuri aka sirokap ni toti asiroham Tuhan totong homa nama nangihon jala homa na patuluson hopar tu lomani roham ale Tuhan di bata jolma pardosa do hami nabadia do yang goho jumulu sisa saluhut na dosa nami mangasahon kuranakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho asi maroham di hami amin. Puji Tuhan mari dimahita sian bukin nomor 102 utma tapasahat pediata. Oh
Tadi na dulu lah sojo kita salutna. Sai perbukoy kamiyon, manimutiyon tatamon, iparanganan namin, mapursiyaon namin, kapatuman sa amin, nabinitaron namin. Suri namin, roha namin, pasunakon, pajulmaan hamunahan. Tatangnya ko mapiliata. Ali di bata amanami na di manogijang. Hodo roron di saluhut. Sili hon leo na denggan do na salibasan na muliutus. Hupasata mima. Siyan na nilom itu hami pilan nami tuho. Siya jalo megabi uap na justu julom. Pasu majaramoti. Asa kupala siya kami pilanon. Pati bulu na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam dadahami godang ni si leo-leom itu hami. Asalam kir-kir kami mandok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Alia manami na di gijang. Say pinurbadia maguarmo. Sero maharajamu. Say saud molom ni roham di bonotongon songon na di gijang. Leo matuhami sa ngoluan siya pari. Si sama dosa nami sa panasa nami. Di dosa na doon martusa tuhami. Una kami togin pangucunan. Palua mahami siyan pangako. Mula mahamu di bagasan dami. Jalo hamu ma pasu sian Tuhan di bata. Di pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midao. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur homadamina tutotim. Amin. Shalom, selamat hari Pentakosta napa dua homa di kita saluhutna.